Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada motor cross. Widih, widih, keren. Kita angkut. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak sekali mainan. Mari kita angkut satu persatu ya teman-teman. Nah, yang pertama di sini ada mobil sampah daur ulang. Wadidaw, mantul. Kita angkut. Nah, yang selanjutnya teman-teman, di sini ada crawler keren. Wadidaw, keren. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tangki air. Widih, widih, mantul. Kita angkut ya teman-teman. Nah, yang selanjutnya ada bulldozer pengurai salju. Wadidaw, bagus sekali ya teman-teman. Kita angkut. Lihat teman-teman, di sini ada ekskavator pemecah batu. Wadidaw, mantul. Kita angkut. Nah, yang selanjutnya di sini ada forklift. Widih, widih, mantul. Kita angkut. Lihat teman-teman, di sini ada bulldozer pemotong pohon. Atau semak-semak ya teman-teman. Wadidaw, bagus sekali. Nah, yang selanjutnya di sini ada bus Tayo warna biru. Widih, widih, mantap. Kita angkut. Selanjutnya bus Tayo warna merah. Wadidaw, bagus sekali teman-teman. Nah, yang selanjutnya ada ekskavator keruk. Widih, widih, mantul. Kita angkut. Lihat teman-teman, di sini ada slender. Wadidaw, mantul. Kita angkut. Nah, yang selanjutnya di sini ada mobil truk tambang. Wadidaw, mantul. Kita angkut. Lihat teman-teman, di sini ada truk oleng. Wadidaw, keren. Yang selanjutnya di sini ada pesawat jet. Wadidaw, keren. Kita angkut ya teman-teman. Nah, ada bulldozer loader. Widih, widih, mantul. Kita angkut. Yang selanjutnya ada bus Tayo warna hijau. Wadidaw, mantul. Mobil truk sampah. Widih, widih, mantap. Lihat teman-teman, yang selanjutnya ada mobil kren. Wadidaw, keren. Kita angkut. Nah, ada mobil balap warna merah. Wadidaw, bagus sekali teman-teman.
Yang selanjutnya ada mobil truk towing. Widih, widih, panjang sekali teman-teman. Kita angkut. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk molen. Wadidaw, mantul. Yang selanjutnya ada motor balap warna merah. Wadidaw, bagus sekali teman-teman. Nah, lihat di sini ada mobil pemadam kebakaran. Wadidaw, keren. Kita angkut. Yang selanjutnya di sini ada mobil balap warna putih. Widih, widih, mantap. Yang selanjutnya ada mobil polisi. Wadidaw, mantul. Kita angkut. Nah, lihat teman-teman, di sini ada mobil tangki minyak. Widih, mantap. Yang selanjutnya ada mobil truk tangga pemadam kebakaran. Wadidaw, keren. Kita angkut. Nah, yang selanjutnya ada mobil box pengirim paket. Widih, widih, panjang sekali teman-teman. Nah, yang selanjutnya ada mobil sport warna hijau. Wadidaw, bagus sekali ya teman-teman. Kita angkut. Nah, lihat teman-teman, yang terakhir ada mobil dump truck. Wadidaw, besar sekali teman-teman.